Kardom, don marli. Pini neli kaningjedam pu alam abangke CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje, Karbi Anglong ke tribal land kali pusi alangli kaningjepon. Laso kaningjepon alamsi neli pini ke lamthe paklarponpo. Lasi CEM Tuliram Ronghang tame ningjelo, ladak ke tribal land kali, ladak ke Karbi Anglong pusi pu. Lapen ladak ke Karbi land pusi alangli ningjeponlo. Lasi Nagaland ason itum tame Karbi Anglong ke Karbi akhei si kedo barim pinak apot. Ladak ke tribal land kali, ladak ke Karbi Anglong mate Karbi land pusi alangli kaningjepon. Lasi laso alam kaningje abang ahoklo, athema Karbi Anglong ke hako penta ilitum Karbi akhei atumsi kedo barim lapen phisar phusar adin pen tame ili Karbi akhei atumsi kedolo. Lapen kaprek kaprek a-tribe atum tame dolo. Lasi latum pen tame dak do-an ke torapet longlo. Sitame tribal area pu ahok pusitame ilitum Karbi Anglong ke chepangbo nangne lapen tengne nangne. CEM Doctor Tuliram Ronghang tame laso alam kaningje abangke ahoklo lapen neli ahin pen tame alangliphan chorolo. Athema tribal pu chepathe-ong ta hingno, kaprek kaprek a-tribe dopiklang, Karbi Anglong pen angtan a-tribal ta dopiklang. Lasi tribal pu chepathe-ong te mo ke ilitum akhei tame dothai vidana pusi neli ahin pen kaike tame thadam verlo. CEM aphan neli ahin pen kachoro lapen alangli tribal area pu ke chedon nonde, ladak ke Karbi Anglong mate Karbi land pusi alangli ningjeponlo. Lasi APHLC amaiphu J I Kathar tame ningjeponlo, Karbi Anglong ke Sixth Schedule area lapen tribal area, ladak ke Karbi area pule kipu ta kali, Garo area pule kipu ta kali, Naga area pule kipu ta kali pusi J I Kathar tame ningjeponlo. Sitame laso kaningje along neli ahin pen tame asapso ning kangsamdunde dokok. Athema Karbi aphan kaike tame kapaphi hup ason dokok J I Kathar kaningje abang. Lasi laso alam ningje verlo pute ilitum Karbi akhei atum tame bihekji mate kaike ta tribal pen ilitum torapet verpo lapen dorapet pusitame ladak ke tribal area pinak apot Karbi Anglong pu tame ilitum mo pijo pijo pen ke chehok un-e na pusi neli ahin pen kaike ta mathadam verlo. Lasi ilitum tribal area pu chepathe-ong te hingno, Karbi Anglong pu chepuvet na lapen ladak ke aphrang pen kedo tribal an ke dolonglo pusi ilitum kaike tame chepu nangpo. CEM Doctor Tuliram Ronghang tame laso aphuthak alangli meeting alongsi lamthe paklarponlo. Lapen laso alam karjulong pen neli ahin pen tame ning arong-olo. Athema ilitum Karbi Anglong ke chepangbo nangne, ladak ke Karbi Anglong lapen Karbi land pusi alangli kaningjeponlo. Lasi neli pini ke Doctor Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong lapen Karbi land pu alangli kaningje mate lam kepaklarpon apotsi neli ahin pen alangliphan kachoro lapen ahoklo, ilitum ke tribal area pu ke dolo. Lasi tribal area pu ahok pusitame ilitum Karbi Anglong ke ilitum chepangbo nangne, ladak ke Karbi Anglong lapen kaprek kaprek a-tribe atum hako pen kedo atum tribal an kedo longlo pusi CEM tame pangdakponlo. Lapen non akimi kevang a-tribal atum an ke longle ta pekponpe lapen kedo mata dolongle pusi CEM pen tame ningjeponlo. Lasi neli pini kaningjedam ke CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi land lapen Karbi Anglong lapen ladak ke tribal land kali pusi alangli ningjeponlo. Lasi laso aphuthak si neli pini ke lamthe paklarpon chotlo lapen morek kaprek lang kuli atum song thuna. Lasi pini video ke ons kangtonlo. Tum methak me, kardom.